Sa Good Vibes, Museo Pambata sa Sagay City liwat nga nagbukas. Mga kabataan nga tour guides balik man sa pag-entertain sa mga bisita. May report si Romeo Subaldo. 7,100 islands, and it is divided into 3 major islands, namely Luzon, Visayas, and Mindanao. 10 years old pa lang si Rexy Mermida pero kadamo na siya sang ihibalo, parte sa kadagatan ilabi na sa Sagay City. Isa siya sa mga kabataan nga tour guide sa Museo Pambata sa Old Sagay sa Sagay City. Matapos ang duha ka tuig, subong lang sila nagabaton sa mga bisita gani si Lexy, medyo ginanervyos pa. Damian ka mag-amanay, mag-tour guide? Yeah, pero nakayan ako kesa. Ano, huya ka ka? Nervous. Ha? Nervous. Nga nervyos ka? Hala lang ginervous ka nga kay daw narabdaan ako. Wala na ako nasanay. Saan ang last mo nga nag-tour guide? 2020. 2 years ka na wala naka-guide. Kung mag-tour ka diri, ginapahibalo ka sang sini nga mga kabataan sang geography. So this is the map of Negus Island. Our island is shaped like a cup, and it is divided into 2 areas, Negus Occidental and Negus Oriental. Sagay City is located at the northern tip of Negus Island. Sagay Marine Reserve. The Sagay Marine Reserve is facing the 32,000 hectares Sagay Marine Protected Area, and it is one of the biggest marine in the country. Kung paano nagakaporma ang mga balas sa baybay. Do you know what the sand is for? Sand is formed when rocks broke apart and crumble into bits. Each grain of sand is a tiny piece of broken shells, lava rocks, and broken corals. Kag, parte sa nagkananaig ng mga species ng marine wildlife. This is the manta ray. This is the largest ray, and it's illegal to catch one. Rays feed on plankton. They do not have bones or the cartilage like the one in our nose and ears. Sunod sa kay Ramilin Cuenco, OIC sa Museo Pambata, tuyo sa museum nga matagaan sang ihibalo ang mga bisita, ilabi na ang mga kabataan kung paano halungan ang kadagatan. Museum is about marine environment para ma-educate ang mga tao or mga bata, especially sir, kung ano ka-importante ang dagat, kung paano ta maprotektahan ang mabuligan ang dagat nga ma-keep ta siya or makalungan. Nang inasa ini sa mga destination sa mga field trips sa mga eskwelahan, nagalaom sila nga sa amat-amat nga pagbalik sa face-to-face classes, makaamat-amat naman sila padayon sa pag-edukar sa mga kabataan.